ora io mi faccio una bella varchetella varchetella e la mando a galleggiare ecco ma come chissà dove porterà questa parte magari se la seguo trovo pagliaccio it dove andare a cercare pagliaccio it dove sei pagliaccio it stai qua sopra pagliaccio it stai qua sopra pagliaccio it stami bene fratami